Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i biakpiakna hunah Advent hun ahi mah bangin eite in ah Topa Jesu hong pai nading, hong pai ding ngakin i umna hun ahi mah bangin ah eite in ah i mawhnate kisikin thuphate bawl a, Topa Jesu hoihtak le a siangtho taka i dawn theih nadingin ah i ging ding a thupi mahmah ahi hi. Topa Jesu a nihveina hong pai ding eite in ah tulaitaka i nasep i nuntaknate hoihtaka i nuntakna tawh a kigingkhol thei ding i hi hi. Tua bek tham loin Topa Jesu pen eite nisim nuntakna ah, i nasepna ah, i hawh i ciahna, i vakna, i kithuahpih lawm le gual, i nasepna tungtawnin ah zong Topa Jesu hong pai lam, eite tawh hong ompih lam i phawk ding zong thupi ka sa mahmah hi. A diakdiakin ah eite in ah Missa biakpiakna i kihel ciangin Topa Jesu thute, Topa Jesu kammalte ngai-in i zak ciangin, ama pumpi, siangtho pumpi i san ciangin ah zong Topa Jesu eite hong hopih in, eite in amah a sang i hih lam zong i phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin eite in ah i nisim nuntakna, i sepna, i hawhna, na khempeuh tungah Pasian itna, Pasian muanna, upna le gamtat hoihnate tawh semin, lungsim hoih lungsim pha nei-in gamta lehang, hih teng tawh Pasian hong pai nading, a nihveina hong pai nadingin ah zong a kigingkhol siamte hi ding hi hang ci-in ah kong theisak nuam masa hi. Tuni i sim i zak Pasian kammalte lungngai lehang, Lai Siangtho masa Isaiah gelh Lai Siangtho sungah bang na genkhol hiam cih leh, gam keu a om mite in ah lungnopna ngah ding, bang hang hiam cih leh Pasian hong paita ding, Pasian in ah note hong honkhia ding hi. No haksatna, gam sungah om zawngkhalna, tui haksatna, buaina om mite aw, lungdam un ci-in ah a gelhna, a genna thute i mu hi. Tua bek tham lo-in ah bang gen lai hiam cih leh, khuamu lo mittawte mitte kihawng dingin khua mu ding hi. Khuaza lo bengawngte in ah a bilte kihawngin ah khua za ding uh hi. Lampai thei lo khebaite in ah lampai thei dingin ah diang thei lai ding hi. A pau thei lote pau theihnate, lasak theihnate hih thei ding uh hi, ci-in ah kamsangpa Isaiah a genkholhnate i mu hi. Tuni tulaitakin ah i gam sungah buaina haksatna nakpi om hi. Kido, kidonate, kimuhdahnate, gamdai hoih lohna, thuman lohnate tampi om hi. Tua manin ah tulaitakin eite in i lunggulh mahmah bang hiam? Thumanna, kilemna, ki-itna, gamtat hoihte tawh nuntakna, mipite tungah gamtat hoih neihna, thupha bawlnate, democracy-te i lunggulh mahmah ahi hi. I gilkial mahmah laitakin ah zong i lunggulh mahmah in ah gilvah nading ante tuite i lunggulh hi. I dangkeu ciangin ah tuite i lunggulh hi. Tuni-in ah eite in ah i lunggulh ding i kisap mahmah in ah Topa Jesu ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah mawhnei mi i hih manin mawhna pan hong maisak thei ding i lunggulh mah ahi pen ahi hi. Tua ahih manin ah mittawte in ah amau lunggulh mahmah in bang hiam? Khuamuhna amau lunggulhna ahi hi. Khuaza lo bengawngte in amau lunggulhna bang hiam? Khua zak kik theih nading, lampai thei lo amau kisap penpen bang lampai theih nading, a pau thei lote kisap bang pau theih nading. Tu-in ah eite in kisapna hi, i leitung kisapna bang hiam? Kilemna, thumanna, i kha nuntakna kisapna bang hiam? Topa Jesu ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in eite mawhna hong maisak thei in ah eite pen siangthona hong pia thei hi. Tua ahih manin eite kisap tawntung Topa Jesu mawhmaina hong pia thei pa ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah nisim naisim in ah mawhna tawh kidiah kha pahpah, mawhna sungah kia kha pahpah ahih manin nisim naisim in ah Topa Jesu a kisam i hih lam i phawk ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai nading nisim in ah eite lungsim sungah omsakin i nasepna, i hawh i ciahna, itna tawh, lungsim hoih tawh sem lehang Topa Jesu ei sungah omin Topa Jesu tawh na semkhawm, kalsuankhawm hi ding i hih manin Topa Jesu pen a dawndawn, a sangsang, Topa Jesu tawh a omkhawmkhawmte hi ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah a Pa thu manga a nungtate ka u ka nau ahi hi. Ka Pa thu manga ka Pa deihna bang gamtate ka u ka nau ka nu hi, a cih mah bangin Topa Jesu hong thugen thute mangin, Pasian hong hilh kammal thute zui-in hi lehang, Topa Jesu sanggam, Topa Jesu nu, Topa Jesu tawh a kithuah khawm innkuan khat khawmte hi hang ci-in ah tuni in i phawk ding thupi ka sa mahmah hi. Salan ah zong en lehang, en un, i Topa Pasian eite hong honkhia dingin ah hong pai ta hi, ci hi. Tua ahih manin ah eite Topa Jesu eite hong honkhia dingin ah nisim hong pai, eite in ah i mawhnate kisikin Topa Jesu kiangah zuan a, thuman a mailam ah i nuntak ding a thupi mahmah ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah en lehang, Topa Jesu in ah pumzaw mi khat a damsakna thu i mu hi. Mihing li in ah hih a dam lo pumzaw pa pen Topa Jesu kiang a pai nading mihonpite phu zo lo ahih manin, innkhum dawn panin ah tua a dam lo pumzaw pa pen khiasukin, puan tawh mate khiasukin tua lai-ah Topa Jesu mai-ah, Topa Jesu kiangah va tun uh hi. Topa Jesu in ah hih bang gamtatnate, a nasepnate mu hi. Tua ciangin ah hih mihingte i upnate, hih mihing lite i upna a muh ciangin Topa Jesu in ah hih a dam lo pumzaw pa tungah damna pia hi. Na mawhnate kimaisak ta hi, ci-in ah Topa Jesu in ah damna na pia hi. Hih lai-ah en lehang, hih bangin na a sepna, Topa Jesu in ah mite ading a kisapnate na a sepna ah Pharisee-te, thukham hilhsiate in ah Topa Jesu pen bang ci hiam? Hih pa in bang hangin ah mawhnate maisak thei ahi hiam? Pasian bekin maisak thei hi lo ahi hiam? Ci-in ah a lungsim uah ngaihsun uh hi. A ngaihsut mah bangin Pasian bek mah in mawhna maisak thei hi. Tua manin ah Pasian bek mawhna maisak thei ahih manin, Topa Jesu in maisak ahih manin, Topa Jesu in Pasian ahih lam kilang pah hi, cih tuni i muh ding zong kisam hi. Tua bek tham lo-in ah John a lian 8 a neu 57na ah Jew mite in Topa Jesu pen gensia, bawlsia nuamin lungsim hoih lote a neih laitakun Topa Jesu in ah, kei in ah Abraham um ma pekin ka om khol hi, ka om khin hi, ci-in ah na pulak khin hi. Cihnopna ah Topa Jesu pen Pasian taktak ahihna, John Lungdamna Lai Siangtho sungah en lehang zong a kipat ciangin thu um in, tua thu in ah Pasian tawh om khawm hi, Pasian tawh pumkhat hi, ci-in ah kiciantak a hong gen mah bangin Topa Jesu pen Pasian ahihna hangin mawhna maisak thei hi, cih i phawk ding kisam hi. Ei pawlpi sungah siampite in mawhmaina pia hi hang. Tua in ah Topa Jesu hong maisak pen in Topa Jesu ahi hi. Siampite in ah Topa Jesu zat, Topa Jesu vanzat hi-in mawhmaina hong pia taktak pen Topa Jesu hi. Hih sakrament tungtawnin thupha i ngahna, thupha hong pia pa in ah Topa Jesu ahi hi, ci-in ah i phawk ding kisam hi. Tua manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah hih mihing lite bangin upna nei a, lamkhial mite, a cimawh mite Topa Jesu kiangah a puak siam dingte i hih zawh nading hanciam ni. I nuntakna hih Pharisee-te, thukham hilhsiate bangin na hoih a sem Topa Jesu, thupha a bawl midangte a nawngkaisak hi lo zaw-in, mite a hehpih, thupha a bawlte a panpih siamte i hih ding thupi zaw hi, cih tuni-in ah i phawk ding kisam ka sa hi. Tua manin ah tuni Topa Jesu in ah pumzaw mi khat a damsakna, Lungdamna Lai Siangtho sungah i muh mah bangin hih mihing lite in ah amau lungsim bang, amau lungsim ahi mi hehpih theihna, mi itna, Topa Jesu kiangah mite a haksatnate a puak thei, a pulaksak thei ahihna lungsimte i neih ding le Pharisee-te bangin lungsim hoih lo nei lo ding, Pharisee-te in hi leh mihoih nasepnate gensia ding, guiphan ding ahi zong, mawhna zon nading ahi zong, tua bang lungsim hoih lote nei lo ding hi hang. A hoih lonate paikhia in a hoihte i nuntakpih ding kisam hi. Pharisee-te bangin, thukham hilhsiate bang kiphatsakna, mi gensiatna, muhdahnate pai, tuate nei loin mi li ahi a dam lo mipa Topa Jesu kiang a puak siamte bangin eite in i puak siam leh damna a ngah hih pumzawpa bangin eite in zong lungdamin ciah thei ding hi hang. Lungsim hoih lo Pharisee-te bang i neih leh lungdam lo, bangmah ngah, thupha ngah lo in ah i ciah ding hi. Ahi hangin ah eite in ah itna, hih mihing lite bangin midangte tungah hehpihna a nei, a don thei, a kem thei, a hehpih thei itna nei-in i nuntakna ah na hoih na pha semna tawh Topa Jesu hong pai nading a kigingkhawl, a hoih taka, a siangtho taka a kigingkhawl siamte hi zawh nading in ah hanciam tawntung ni ci-in ah tha kong pia nuam mahmah hi. Lungdam mahmah hi.